Club Junta, building better Africa. Zugabanchi Amalawi nonse chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Program yathu icha pa Limpopo timaicha nkhanga zaona imabwera nthawi zina pa tsiku kawiri katatu, nthawi zina timatha kutenga masiku awiri atatu. Ndimafuna ndikupempheni Amalawi konse kumene muli, ngati nkhanga zaona sizifika inde timadziwa chimene mmadandaula kwambiri ndi moyo wathu, kunena kuti kodi tili safe ndimamvetsa. Koma nthawi zina timatokha ndi dongosolo lonoti tikhala ndi programu nthawi yakuti, koma chifukwa chonoti timakhalanso tayitanidwa kwina kuti tikatenge ma information ena zimapangisa kuti tilephere kubwera ndi programu. Chimene tikupempha ndi chikhululukiro kwa inu nonse amene mmakonda nkhanga zaona chigawo chakumama kuno. Ndakubwereserani nkhanga zaona nanena dzana lija kunena kuti wapa swindi anauluso wapa zala. Ndili ndi maina 800 anthu amene ndalandira kuchokera ma department osiyana amene alibe ma certificate. Zonsezi zachitika chifukwa chakutengedwa kwa agangata. Lero ndizomvesa chisoni kunena zochitisa manyazi, tinene choncho. Lero ndizochitisa manyazi kunena kuti abungwe lija la Manebo avomereza kunena kuti agangata analemba maiso awo a Malawi Certificate of Education amene iwo anakhozanso 2018. Ndizomvesa chisoni lero ku court kukulephera kuti kukanatha kupita anthu kuti akachitire umboni za agangata. Kodi ndi ndani amene ananena kuti agangata ali ndi certificate ya fake nanga amazitenga kuti? Lero zimene zija zipangisa kunena kuti anthu ena ziyasokonekereso. Ndendi kuti ndili ndi maina okwana 800 chakuti amene anthu akugwira ntchito ena ku State House, ndipo ena akugwira ntchito mpolisi, madera osiyana. Ngani yake chifukwa chonena kuti anthu amafuna kulimbana ndi agangata. Wapa sindwi anaulusa wapa dzala. Komanso ndikufuna ndikulongosolereni ena tinali ndi chikonzekero chonena kuti tifuna tikaone adati pamene akupita kukaona agangata. Ndemwina ena sitinamve, koma tikusipiseni kuti adati apanga chiganizo chonena kuti sapita kukaona agangata, komano akumana ndi agangata siku lakenso likhala lero. Chifukwa chani zachitika zimenezi? Zonse pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Ndisanayambe programu iyi kwabwera anthu pafupifupi 65 amene amadandaula zonena kuti anthu ena anatengera katundu wawo kupita ku Malawi ma transporter, komano pakuta ena chaka chimozi ena zaka ziwiri katundu wawo asanafike. Amalawi ndimabwera nthawi zonse ndi programu yochita advertise malonda anthu amene ali ovomerezeka pa Limpopo FM kuti azikutengerani katundu. Anthu amene wawa taenda takafika mmakwawo ndipo taona zimene amapanga, ma business amene ali nawo, ntchito zimene amagwira. Timapangira mmawa chinthu china chikachitika ngati chimenechi, ifeyo anthu aja timasaina nawo contract, tikupangirani advertise business yanu. Koma wina akasangodandaula kuti chinthu chasowa, tizabwera kuti inu mutipase ndrama kuti munthu amene uja timpase zinthu zake. Ndiye ndikubwera ku chigawo chakumama kuno
kuno ngati munapasira anthu ena ake kuposera anthu awa ife ali Limpopo FM sitivuta kunena kuti tikuthandizeni koma ngati katundu wanuyo munapasira matransporter awawa ife ali Limpopo tikuthandizani mpaka katundu wanu apezeka koma ngati anthu osi awawa munapasira anthu ena ndiye kuyambira lero tikukuuzani kuti matransporter amene ifeyo tavomereza pa Limpopo FM kuti angathe kukutengerani katundu wanu kuti akafike ku Malawi tikufuna tikupaseni manamba lawo chigawo cha kumama wakono. Tilipo ena amene tikukhala ku Pretoria tikufuna kutumiza katundu wathu ku Malawi tili ndi a Transcourier azanyamula katundu wanu sakukhomodwisani mukatumiza katundu wanu koposera 5 times azakunyamulirani katundu wanu ulere nambala yawo 07820323134 ndikubwereza Transcourier 07820323134 nonse amene muli ku Pretoria ka muli ku Soshanguve ka muli ku Atteridgeville ka muli ku Mapupane ka muli ku Mamelodi ka muli ku Mpumalanga ka muli ku Polokwane koma mukufuna katundu wanu kuti apite ku Malawi aimbire na amenewa nonse am Rustenburg nonse am Krugersdorp nonse am Midrand nambala ndi imene tikukupasani koma mukakangompasira munthu wina wake musabwere pa Limpopo FM kunena kuti tinapasira akuti ife anthu amene tinavomerezana ndi kusayinirana nawo contract matransporter ake ndi amenewa woyamba ndi wa Transcourier wachiwiri ndi MK Transporter amene wanda ku Balaka ndipo nambala yawo 0630164701 ndikubwereza nambala ya MK Transporter 0630164701 amene akupezeka ku Cape Town nonse amene muli ku Abington muli ku Elizabeth muli ku Aliwali North nonse amene muli ku Eastern Cape namba mukangoimba nambala imeneyi mulumikizana nawo abwera azakunyamulirani katundu wanu koma ngati muzayimbira anthu ena ake ife ali Limpopo sitizatengapo gawo lina lililonse tikukupasani matransporter amene ifeyo tikuwadziwa amene akhalanso akunyamula katundu wa ife ndi kukafika ku nyumba ndiye tili ndi Transcourier mzimayitu akanyamula katundu kukafika ino nkumafunsa kuti mwati akupanga transporter ndi nzimayi nzimayi amene wawo azimayi mpangeni boost nzimayi nzanu nambala yake ndi 08 8 awiri 0764718 Transcourier 0 awiri 0764718 mukamwimbira nzimayi katundu wanu aenda akafika popandaso vuto lina lililonse ndikuti matransporter awa agwirizana kunena kuti tikangomunyamulira munthu kopitirira ka 5 ka 7 tizimpasa kapukusi kaulere koti timunyamulire ubwino opose pamenepa transporter wa number 4 amene ndi Kasimu akupezekanso ku Pretoria akasimu nambala yawo ndi 07839166586 akasimu akupezeka
dera la Centurion mukayimbiraso akasimu akunyamulirani katundu wanu popanda vuto. Nonse amene muli ku Atteridgeville muli ndi mwayi, muli ndi matransporter awiri kumene koko amene akunyamulireni katundu wanu popanda vuto, ndipo katunduyo akafika kumudzi. Nde nonse amene muli ku South Africa ndakupasani manambala. Ngati pali anthu ena munatumiza katundu wanu chaka chikutha, ngati anthu ake ali awawa manambala ake awa, mutiimbire foni pa Limpopo FM kuti tilondoleze katunduyo. Koma ngati manambala ake si awawa, katundu wanu munabesa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Chifukwa choperewedwa nzeru, chifukwa chonena kuti mutu mwazaza mamina, kumuona munthu akuoneka maonekedwe akulu, kumuona munthu akuoneka onenepa, koma zili mkati monenepazo ndi zinthu zopanda ntchito. Amalawi tinamva zonena kuti apita Mutharika apanga ulendo wawo wopita ku Lilongwe ndicho linga chonoti akaone agangata mwana wawo wa mchipani mwawo, chifukwa chonoti wamangidwa nkhani yokhuzana ndi certificate, akuti certificate ya fake. Nkhani si certificate ya fake, amanebo abwera achitira umboni kunena kuti agangata ali ndi certificate ya original, ndipo certificate yawo analemba maiso ake 2018. Koma chafuta ndichonena kuti mankhwala amene gangata ali nawo, amene akubweresa anthu pa msonkhano kuposa anthu amene akubwera pa msonkhano wa chimwendo, kuposa anthu amene akubwera pa msonkhano wa chakwera, watenga kuti mwanayi nkhani tuyavuta ndimene ya Malawi. Tinene chilungamo, gangata wasokonezatu Central Region. Pena paliponse pamene wapita gangata, aliyese angoti gangata, aliyese angoti gangata. Tentire kitengo gangata. Ndiye chifukwa chonena kuti adati kapena Peter Mutharika apita ku Lilongwe kuti akamuone mwana wawo. IMCP kuzera kwa achimwendo sana pume lero apezeka zonoti akhazikisa akuti youth parade imene ikayambire isiti kukanengo kumapita kukathera khandi kuti cholinga chawo akufuna akuti asokoneze kuti anthu pamene akubwera, chifukwa akudziwa kunena kuti kubwera kwa adati ku Lilongwe ndiye kuti ku polisi kukanengo sikukakhala ngati kokamuona gangata, koma kukakhala ngati kumsonkhano. Nde apanga izi ndicho linga choti asokoneze. Nde chifukwa chonena kuti munthu uyu amene tikumutcha Peter Mutharika ndi profesa wauza anthu ake achipani kunena kuti ine sindipita kukamuona gangata. Gangata ndionana naye ku nyumba kwanga kuno akatulusidwa papero. Ineyo ndikhala ku Lilongwe kuno mpakana gangata atatuluka. Umwino wanje wa usogoleri upose pamenepo. Anthu akamati profesa mutu muzikhala za nzeru, waziwa profesa kunena kuti ndikaloleza ndikakakamiza kuti ndipite kukanengo kukamona uyu chimene chichitike. Ndi awa akupanga youth parade wawoyi mwina atenga sikwanje anthu anga aonongeka. Profesa ndifuna ndikuthokozeni posapita kukamona gangata uku, koma pololera kunena kuti gangata akatuluka muonana naye ku nyumba kwake. Chimene chocho ndifuna ndikuthokozeni. Nthawi zonse mmalingalira moyo wa munthu, simmafuna anthu azikhala munyengo zomamenyana zomatokosola. Ndi chifukwa chake Amalawi akunena kuti tikufuna adati chimene twakufunira ninu umunthu. Muli ndi umunthu, zinazi zilibe umunthu, zinazi zilibe umunthu, kuti mukhulupirire kunena kuti zinazi zilibe umunthu. Amalawi tamvanizi. Ndemuone tumbala chimanga amakugulani 60,000 kwacha. Umakulitsa madumba 10 ukagule madumba awiri achani kodi afedereza. Lero madumba awiri federeza munthu atani wagula. Ndaka mabwera kuti
chimanga chatula tafomera chatula chimanga ndeiwe chatula chimangacho ukakolola kumunda chisunge upema kwacha chakachino ndi nthawi yako ziko ili taverani muziliona motembenuka chonchi mulimi wobondelezedwa uja akalima foja akalendera mazambiri akalima soya akalendera mazambiri akalima chimanga akalendera mazambiri chimene amafuna iwowo achibweresa matraki kuchokera uko misika matu munkumagula thumba 60,000 mukagulitsa matumba 100 600,000 iniyo 600,000 mukagule federeza mulipira fees wasadani hosatheka ndeba kuti inu lero mukagulitsa thumba la chimanga 40,000 akuti iniyo chimanga chadula koma ndi nthawi yake naye mulimi aphema kwacha akhale nazo ndalama. Kuyankhula kwa munthu wankulu kumene koko kampeni itu imene yakuyankhula pa gulu la anthu so limene linasonkhana onse ombwambwana kumayimba nthungululu kumaombera m'manja pali chani cha nzeru chimene chayankhulidwa pamenepo choncho amalawi ndikufuna kukuwuzani kunena kuti chigawo chakumasana kuno agangata akhala akaonekera ku khoti zonse tizimva kuti ayenda ku bwanji koma nkhani ya certificate imene yavuta chifukwa chonena kuti anthuso akukana kukaperekera umboni angakhale apolisi amene anatenga agangata nawonso akusowa chochita zomangotumidwa osaziwa kuti kumene tikutumidwako ndi kwa mtundu chani ndi amalawi ndikufunatu ndikupaseni mayina a anthu amene alibe certificate koma akugwira ntchito ku State House. This is Comrade Ntanywa for Limpopo FM. Ndiso kupasirani pang'ono sindikupasani maina onse 800 ndiye ndikufuna ndikupaseni maina awa kuli Aluthi Saidoni akugwira ntchito ku State House alibe certificate kuli Asike Matapa akugwira ntchito ku State House alibe certificate kula Grace Chitowe akugwira ntchito ku State House alibe certificate kuli Alia Twaliki akugwira ntchito ku State House alibe certificate kuli Chiko Kakande akugwira ntchito ku State House alibe certificate kula Eliki Pakamisa akugwira ntchito ku State House alibe certificate kuli Aida Mankambera akugwira ntchito ku State House alibe certificate kuli Akefasi Chirela akugwira ntchito kumeneko alibe certificate kuli A Blessings Gama akugwira ntchito ku State House alibe certificate ndiye kuli gule wa mkulu wa makanja amene timamona ucha ali comrade ntchito imene ijaso ndiyofuna certificate ndeti kuti gule wa mkulu wa makanja na Yesu ali kumeneku anapasidwa chinyumba nkumakhala akatundwa okawezera guleyo akwasunga nyumba ina yake ikafika nthawiyo kupita kukaweza ulendo pa msonkhano kukavinira achakwera ali ku State House kuja msonkho ya boma alibe certificate ali zina lake ndi ndani ino chirombo chimakhala mzina ena akugwira ntchito ku polisi amuwanga akugwira ntchito ku polisi chifukwa chonoti amalimbikira ntchito ya typewriter imene amagwira kuzomba amuwanga tu anali typewriter chisamana mizanepo apa amuwanga anali typewriter makompyuta asanabwere ticha ukamataipa timalira kata ndiye iwowa amakwanisa speed cha ya 100 pera chanchani
chifukwa cha kulimbikira lero anapezeka kupasidwa maudindo alibe ma certificate. Sikuti anthu sakudziwa lero mukukalimbana ndi munthu amene ali ndi certificate lero ndikuti wapaswindwi wa ulusatu wapazala ndeko polisi kuli anthu amene alibe ma certificate. Ndeti kupempha pa nambala yathu ya Palimpopo ija tipaseni maina a anthu cholinga anthu ayaluke muzipanimo anthu aziwike. Ndeti liso ndi msilikali wina amene akugwira ntchito kusalima parachute anthu amangomziwa ndi zina lonoti Chingondo kapena George Jam nayeso anagwirisira ntchito certificate ya m'bale wake Jime Jam. Game imene itumwa iyambanoka MCP sine don't point finger on me. Inu manne oti mufuna muthane ndi Kangata ngani ya certificate nonse amene mukugwira ntchito panda mu certificate ndikuti maina awa 800 kala komredi ineyo banji tikambirane palibe zokambirana mupite mukamuza amene wayambisa zoma agwira anthu kuti auchena alibe certificate mukakambirane ndi ameneyo. Limpopo ndi komredi Tanywa. Amalawi ndizomvesa chisoni boma likukwanisa kutenga ndrama ndikumapasa anthu koma bomalo likulephera kuti likonze mavuto amene ali mbomalo. Ndinapita ku Karonga kumene ndinakumana ndi Alaiton Mangochi komanso Simsokwe. Tinapita malo ena amene ine ndamene ndimajambula Simsokwe ndi Alaiton Mangochi malo amene akuchedwa pa Malungo pamene taona msewu wang'ambika M1. Boma likukwanisa kutenga ndrama akukwanisa kutenga ndrama ndikuba koma kuti akonze misewu imene kuonongeka. Msewu umene ucha ukulumikizatu kuchoka kumzuzu kumapita ku Karonga oti kungoduka maendedwe opita ku Karonga avuta chifukwa ndi M1 koma chikhalire nicho custom ikutengedwa siku ndi siku. Custom ikutoleredwa siku ndi siku koma msewu kulephera kukonzedwa. Msewu wa Malungo pamene pati pa Gambwe Estate anthu akumene koko akuvutika koma boma likukwanisa kuononga ndrama momwe kuti akakonze msewuwo. Ndati ndikusipisena na Malawi kunena kuti Nyamata amene anaomberedwa kumzuzu John Muhango watisiya. John Muhango anaomberedwa kuma demonstration amene anachitika kumzuzu. Ndata Malawi ndikusipiseni Nyamata amene anaomberedwa kumzuzu John Muhango watisiya. Ma MP ochuluka achipani chija cha MCP agwirizana kunena kuti ngati bill ya age limit ikalowe mparliament iwo sakukaichita support. Ma MP ochuluka a MCP and agwirizana kunena kuti bill ya age limit sakaichita support chifukwa bill imeneyi ikulimbana ndi Peter Mutharika. Atazindikira kuona kuti dziko ndi la democracy sakufuna kuti agwirisidwe ntchito ndi munthu wina yemweyo ali general secretary, yemweyo ali president wang'ono wa chipani, yemweyo ali president wa chigawo cha pakati, yemweyo president wa chigawo cha kumwera, yemweyo president wa kumpoto, yemweyo president wa kunyumba kwake.
ma MP MCP agwirizana kunena kuti zimene zozo azipanga eka angakhale atatenga ndrama a Richard Chimwendo Panda ndikuapasa ma MP agwirizana kunena kuti bill imene sakapanga nawo. Limpopo ndi Comrade Tanywa. Ngani ina ndionena kuti pali Limpopo FM ife timafuna tingonena chilungamo, anthu adziwe chilungamo. Ndunanso zaboma, pali nduna zina zaboma posachedwa pompa zikhala zikulengeza kunena kuti zatuluka mchipani cha MCP akunena kuti atopa ndi chikhalidwe chimene akupanga a Richard Chimwendo Panda. This is Comrade Tanywa. Ndikufuna ndimalize chonchi. Kuna bweraso Nzimayi uja wa ku Mozambique. Ndikufuna ndinene chonchi. Kuna bweraso Nzimayi uja amaendesa chisankho ku Mozambique. Kupanga amabera chisankho ku Mozambique. Anabweraso kuzakumana ndi Achakwera mmene anali ku Mzuzu. Ndikufuna ndipemphe nonse azipani zotsutsa. Ndikubwerezanso m'malo mwa Malawi wonse. Ndikufuna ndikupempheni nonse azipani zotsutsa kunena kuti mukakamize kuchita audit china chilichonse chokhuzana ndi chisankho, chifukwa panopa tikuyankhula pano dzina la Commission Katsaira mukaundula mulibe lasowa. Ngati dzina la commissioner likusowa mukaundula, mfumu wako mudzindinda anthu ngati ifeyo ndi ndani? Muone amasamusa mayina kutenga dzina la munthu amene ali kukalonga ndikulisamusa ndikukalisiya kumulanje, dzina la munthu wa kumulanje ndikulisamusa ndikukalisiya kuchikwawa, dzina la munthu wa kuchikwawa nkulisamusa nkukalisiya kusalima. Cholinga akakapita siku limene lakukavotera dzina lake lisakapezeke asakavotere. Ndetufuna tikupempheni azipani zotsutsa. This is the right time Amalawi tikukupemphani kunena kuti auditing ikufunika. Ngati kubwere ma demonstration, kukhale ma demonstration okhuzana ndi auditing, tikakamiza kunena kuti aotsutsa komanso tikakamiza boma kuti livomereze kuti auditing ichitike, chifukwa awa akulamula lerowa ali kotsutsa. Anakakamiza chipani cha DPP kunena kuti tufuna tichite audit, ndipo anapanga audit ndipo sanapeze zolakwika zina zilizonse. Ndi chifukwa chani a MCP mukukana kuti musachitidwe audit? Pamenepo ndi pamene Amalawi tikunena kuti pakufunika tipange zimenezo. Pomaliza ndifuna ndiyankhule chonchi nkhani yokhuzana ndi Abushiri. Tufuna inafe titale nayo nkhani yokhuzana ndi Abushiri, chifukwa china chilichonse mmene zikuendera tikuziziwa. Tisakuwuzani kuti ukuzikhala mwakuti, koma nkhani ndionena kuti Abushiri zivute zitani akupita ku dziko lija la ku South Africa, koma Abushiri akupusisidwa. Abushiri akupusisidwa ndi nduna zina zaboma kwauza zonoti iya isimupita. Nduna zomwezo zaboma zikupita kumbaliko ndikumapanga maplani munthu itizaende naye bwanji. Koma kumbukirani kunena kuti Bushiri kuti asichoka ku South Africa ndi chipani cha MCP chimene chinamthawisa. Richard Chimwendo Panda ndi president wa dziko Lazarus Chakwera. These two people, ngati Bushiri akubwerera ku South Africa, Richard Chimwendo Panda ndi Chakwera akuyenerekanso nawo kuyitanidwa ndi boma la South Africa kuti akazengedwenso milandu yomuthawisa Bushiri. Tiyang'ane mbali zonse, tisangoyang'ana mbali imodzi, koma tiyang'ane mbali zonse. Kodi anamthawisa Bushiri ndi ndani? Amamuthawisa kuti chani? Ndi nawonso omuthawisawo akufuna alandireso chilango ndi ndani? Lazarus Chakwera komanso Richard Chimwendo Panda ndi amene anatenga gawo lomuthawisa Bushiri. Lero omwe aja akupanga maupo kuti amutumize apite ku South Africa.
ulendo umene wapita anthu atatu, president Richard Chimwendo Banda ndi Bushiriyo azipita ku South Africa. Nawonso akayankhe mulandu inu mumamtenga munthu mumapita naye kuti. Tiyang'ane mbali zonse, tisangoyang'ana mbali imodzi yonoti Bushiri walakwa anamthawisa ndi ndani. Mwinaso kupanda anthu awiri awawa Bushiri sakana thawa akanakhala ndi kuyankha milandu. Limpopo ndi Comrade Ntanyo ndikatelonso tisiyeno pomwepa chekumane mkaulina. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.